Hello. Actually, you today I want to play Boulevard of Broken Dream by Green Day. Actually, you two ways for playing this song. Donc, deux façons de jouer. The first one is the easy way with a capo on the first fret. Donc, la première façon de jouer cette chanson, la plus simple. La façon la plus simple, c'est de jouer avec un capo en première case. And song sounds like this. The first way for playing. So chords for the verse are E minor, okay, then G, then D sus 4, and finish with E sus 2. Okay. Donc les accords pour comment dire ça, les couplets. Oui, les accords pour les couplets. Donc mi mineur, sol, ré sus 2, la sus 2. Ok. And for the chorus, chords are C, G, D, et sus. And then walk away. Okay, for this part, it's B5. Okay, donc le refrain, accord Do, Sol, Ré sus 2, La 2, et vous terminez le refrain avec un La 5. Power chord donc. Okay, strumming pattern. Easy, very easy. Two timing on each chord, donc deux temps sur chaque accord. Ok, so on E minor you play down, down. La rythmique sur chaque accord, ba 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 ba. And be careful on the two first down. For instance, on E minor, you strum the lowest chord, the strings. Okay, like. Okay. Then on G, the same thing. Le truc c'est que sur chaque temps vous essayez de jouer les deux premiers bas, vous jouez sur les accords, les cordes les plus graves de cette façon. Ba, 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 ba. Le reste vous jouez toutes les cordes. Donc ça fait un truc comme ça. Down.
on this chord, you this timing is fourth. You stay longer. So strumming down. That was the easy way. Donc là, c'était la façon la plus simple. The second way is to play with power chords. Donc la seconde façon, un peu plus difficile, c'est jouer avec des power chords. Et ça donne quelque chose comme ça. Avec on verse F sharp 5. Then F A5. Then E5. And B5. For the verse. And for the chorus, chord D5, A5, E5, B5, and you finish walk away and C-sharp 5. Donc la seconde façon, avec la même rythmique, etc., c'est de jouer pour les couplets fa dièse 5, donc power chord, hein, fa dièse 5, là, après la 5, après mi 5, et puis si 5. Pour le refrain, donc Ré 5, La 5, Mi 5, Si 5, et puis vous terminez Walk Away pour cette partie avec un Do dièse 5. Et donc, il s'en la 10. That's it. It's a very simple song and awesome song. Voilà, bonne chance.